ase ensemo y'eskimu egotoka ase ebunge ya Borabu ime y'ekaunti ya Nyamira nigo bono bemurunganeirie okoborwa kw'amache y'okonywa ase ensemo eyio. Oyokorigia ekerogo ki'obwemisia korwa ase ewodi y'esise omanyekanete buna Joseph Orina nigo atebire buna ngati y'emechando agochi komorekera ase eserekari ase ase obokoreri bwaye orobochie rw'ase enchera y'oboikeranu. Ime y'Ekaunti ya Nyamira. Ewodi y'esise. Abamenyi korwa ase ensemo y'eskimu ebunge ya Borabu ime y'Ekaunti ya Nyamira nigo babwate omochando bw'okoborwa kw'amache y'okonywa Egento batebire buna kebwenerete korigererigwa. Emechando emenene ere esimu iga namache okonywa. More negesio abaminto, chindani ibere isato iga chiarosirwe moino aria, chiombe ekonyora chire amache chikonywa. Lakini aya okonywa nimaete emoranyora. Nyamira aria tobwate chimashini chikorema amache, chigosegesa amache gochia. Ekero chimashini echi chiroo, Nebacheti yaye ting'u ng'a eye neya water. Nechikumu y'omo-MCA kobwatia emachini eri neba ne chibesa chitakeire enke chiokogora chipipe na binto binde, ebudget y'abamura ake baetiri gose chiministry chia chibesa chi'amache nchiroo. Tomanye komanya ng'a ng'aki togwansa korema amache ng'ora ng'ora esikimu eye naintwe tonyore amache okonywa ayare amaronge. Joseph Orina nigo atebire buna Abasae abange nigo ase engaki ya bono batigarete batabwati emeremo, eng'ana atebire egwenerete gosiirwa. Abana baito babeire bagokwana iga aba bare chiyouth, oyomo natenene motwe obakwanera, ere atebiwe ng'a ne engineer are, esukuru yaerire, gasi teratoka. Igo nainche nimbwate eprogram ya youth empowerment. Abana abake ba abaibori bachandekire, kwoneire chiombe, gwakorire igo gwakorire, omwana ochire esukuru, osomire, taranyora gasi. Naki togokonya abana aba? Oria naboigo nigo ariire eira y'ogochia kobwatesia baria barigetie gokora obonchoreria ase okobasiira na kobaa amaegerio buna enchera eyemo y'okwegendereria. Abana aba ekero twababwatire, Toriki nonya nabanto babakwanere, bache basomigwe ng'aki ebiasara bigokorwa. Toende omoerio oyio ase ebiasara, nainche nimbakonye. Nindete abanto mbari-mbari batosomi, nonya nabana aba babeire kaa mogoteba ng'a yaya babeire buna babeire, abagocha koria ebinto ebi ebiroro, neri bare kaa. Batarabwatwa koboko, batebigwe ng'aki egwenerete koba iga. Aya nigo agocha ekero keria Joseph Orina, oyio okorigia ekerogo ki'obomisia korwa ase egwodi y'esise, agendererete gosiira ebiegwa ase ensemo eyio. Ndizi TV, emesa y'amang'ana amayia.